Mare maawa' li qak'aleb'aal wankeb' arin xe'royb'eni. Yookeb' yookex royb'eninkil raatin li Qaawa'. A aatin a'in kaw lix yo'lajik, kaw lix k'iijik sa' qayu'am. Ma tqaye ta naq sa naq yo'laaq li Jesus, ma tqaye ta naq yo'laa re, kaw. Kaw naq yo'laaq li Jesus qik'in. Naq yo'laaq li Jesus qik'in, najk'ut, nak'utun wank rajom, wank tuqtuukilal, tiikilal, chalhob'e', qakuy. Chaltz'eqtaana, qakuy. Ma sa xkuyb'al? Kaw. Kaw. Moko tinye ta naq tate'xtz'eqtaana, tate'xhob', sa raj. Jarub' raj tse'eq naq thob'e'q? Maajun. Maajun. Hoy nakoo'ok chi yaab'ak hoon, wan neke'yaab'ak. Chan li qajosq'il, moko tqakuy ta. Moko naqakuy ta. Ab'anan, naq taak'ul li Qaawa', naq tqak'ul li Qaawa' sa' li qaanm, hilank ajwi', tk'utunq ajwi' a'an li naraj naq hilank sa' li junkab'al. Wahi' li loq'laj jalam u. Hilank sa' laajunkab'al. A'in jun eetalil naxk'ut chiqu jun santil junkab'al, xjunkab'al li San José, qaloq'laj na' Santa María ut li k'uula'al Jesús. A oxib'eb' a'an, oxib'eb' ajwi' sa' lix yu'am, moko ke'wan ta chik naab'alaq. K'a'ut naq oxib'eb' ajwi' reetalil li santil oxichal? Oxib'. Jo'kan utan, arin wan li loq'laj jalam u, us ta xaqan.